السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ghi' bâk anyabâ ghi. Tèngghi manabi ngèrèng Ustadzah Mari nèka. Èolanga sakalèyan aghi'. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. صدق الله العظيم. أما بعد. Hadratul muhtaramun, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para ibu nyai, para ustad ustadzah, ghuru ngajhi sadhâjâna sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, para seppo, para èbhu, sadhâjâ para undangan, wabil khusus tuan rumah sekeluarga, Ibu Kusmiati sareng Bapak Usman Mansur. Kaulâ kodhu ngafallaghi nèka nyamana Mas Cukmang. Bapak Usman Mansur. Sareng bhisan èpon, Ibu Sundari sareng Bapak Ibnu Hajar, sè sanget bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Ta' loppa ka'dinto jhughân kaloppaè Ustadzah Mari, sè sowarana luar biasa. Nèka asèdhâ Bengkal nèka. Sè jhughân bâdhân kaulâ banggakan. Ta' loppa jhughân yang lagi berbahagia. Ngoca'a napa kaulâ ka Badrul nèka, ghi? Mon dhâri Pak Kus nèka alè'. Tapè jhughân nèka morèd. Ananda Badrul Falah sareng belahan hatinya. Sèra pon empèyan, Pak? Alia Rizky Kausari. Sè sami-sami kabhunga'an arè samangkèn ka'dinto. Moghâ-moghâ bâdhân kaulâ ajunan sadhâjâna terros jhughân kèngènga kamolja'an dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah. Ngèrèng sareng-sareng bâdhân kaulâ sareng ajunan asokkor mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ètakdir sareng Allah bisa tapangghi neng è tempat sè mobarakah ka'dinto. Tempat compo' keluarga besar Mbak Kus ka'dinto èsulap dhâddhi tempat yang barokah. Karena tempat ka'dinto menjadi majlis sholawat. Tempat ka'dinto menjadi majlis ta'lim. Saèngghâna ka'dinto majlis sholawat kèngèng barokah dâri Allah. Moghâ-moghâ majlis ka'dinto ongghu-ongghu menjadi majlis tempat sè barokah. Amin, Allahumma amin. Shalawat tor salam samoghâ terros kaatora dâ' junjungan besar Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan terrosa ngèrèng lalampana beliau, kèngèng pètodhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy menjadi khalifah Allah sè terros abhâktè dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, terros alaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila akhir hayat bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Samoghâ'â bhâdhân kaulâ sareng ajunan kèngènga syafa'atèpon Kanjeng Nabi, partolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, saè neng è dhunnya, kong-langkong neng è akhèrat, neng è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para seppo, para èbhu, sadhâjâ para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Saporana ghi, nèka ma' katona saèngan kaulâ nèka bân masjid. Bhunten ènggi. Alhamdulillah, dhân kaulâ ka'dinto pas enga' ka èbhu, manabi nangalè Ananda Aulia nèka apangantan dâlem rangka tasyakkuran walimatul hamal. Karna èbhu'na dhân kaulâ cè' leburrâ. Lebur. Nangalè ana' sè ngandung èpangantanè. Kaulâ kemudian apèkkèr betapa bahagianya orang tua, bapak ibu yang punya anak kemudian dikaruniai keturunan. Kaulâ yakin Mbak Kus sareng Ibu Sundari ka'dinto jembhâr luar biasa. Pèrak luar biasa. Karna ka'dinto nè'mat sè ta' bisa èporop sareng nè'mat dhunnya sè laèn. Maka asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto kawâjibhân seorang hamba di saat hamba kèngèng kanè'madhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè samangkèn ka'dinto tasyakkuran, salameddhân, karna Allah aparèng amanah yang berupa keturunan dâ' keluarga besar Mbak Kus sakeluarga ka'dinto. Tadâ' laèn, ka'dinto sebagai rasa syukur dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân nyo'on sambhungan du'a. Karna orèng sè ngandung ka'dinto sajân rajâ, sajân berrâ'. Sajân rajâ sareng sajân èkapèkkèr. Terutama ka'dinto dâ' calon bapa' ibu untuk terros adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng sayangnga, ghi, sayangnga sè apangantan bilâ ana' pertama, ghi. Bilâ ana' kedua, ketiga, keempat, sajân kaennem. Pon ta' patè èadhebbhi. Kaloppaè. Sanaossa ta' apangantan ka'dinto, ana' kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya nèka wajib terros asokkor ka Allah, terros adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobung carètana bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto tobuk è dâlem adu'a. Otabâna la marè la bâri' rola salameddhân kandungan sè pertama. Sè kedua, ketiga, patè èjâwâbbhi. Salameddhân jhughân kèng nè'-kènè', polana manabi pon neng è Sumenep ta' kapra, ghi. Mèsalla pas bâdâ orèng sè apangantan kandungan kedua, ketiga, jhâ' ghellâ'-ghellâ', Bu. Karena bagian dari rasa syukur dan nyoprè du'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim alaihissalam, nèka soro jhâ' bit-abit bân Mbak Kus. Jadi, kaulâ mau mencari garis besar, kita bisa mengambil ibroh pelajaran dari kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam ka'dinto, para èbhu, ta' èparèng katoronan. Abit luar biasa. Sampè' di atas umur 80 taon, Nabi Ibrahim ka'dinto terros ghi' bellum diparèng katoronan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim ka'dinto gelisah, sossa. Sossa ponapa? Karena Nabi Ibrahim sadar bahwa Nabi Ibrahim ka'dinto jhughân manossa sè bhâkal matè. Sè èkasossa sareng Nabi Ibrahim, "Mon engko' lagghu' matè, sapa sè nerrossaghiyâ tang dakwah? Sapa sè nerrossaghiyâ untuk memperjuangkan aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Ponapa Nabi Ibrahim nèka sossa? Tadâ' sè nerrossaghiyâ harta warisanna? Ponapa Nabi Ibrahim ka'dinto gelisah, ta' andi' ana' polana tadâ' sè nerrossaghiyâ dhunnyana? Sobung, para èbhu. Yang menjadi kegelisahan Nabi Ibrahim, karena Nabi Ibrahim ka'dinto manabi sèdhâ ko'-tako', sossa, kobâtèr, tadâ' sè nerrossaghiyâ dakwahnya beliau è dâlem li'i'la'i kalimatillah. Sapa dhâggi' sè nerrossaghiyâ ommat Islam, sè nerrossaghiyâ tuntunan aghâma Islam? Mon pas orèng Islam manèka pasanan pas ta' andi' ana' kakabbhi, sapa nerrossaghiyâ Islam? Ka'dinto yang difikirkan oleh Nabi Ibrahim. Dalam setiap waktu, detik, Nabi Ibrahim terus berdoa kepada Allah. "Rabbi habli minas shalihin." Ya Allah, berilah dhâlem keturunan, ya Allah. Keturunan yang terus menegakkan aghâmana ajunan. Èngghi ka'dinto kategori ana' yang soleh. "Rabbi habli minas shalihin." Lah nèka, Badrul. Nèka kodhu terros nèka du'aaghi. Bânnè ghun tugassa emma' nèka sè ngandung, tugassa bapa' polè. "Rabbi habli minas shalihin." Tadâ' laèn sè èarep dân kaulâ sareng ajunan, èngghi ka'dinto na' poto yang soleh. Lah ka'dinto yang terus dibaca oleh Nabi Ibrahim. Alhasil, Nabi Ibrahim ka'dinto du'ana èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim ka'dinto punya keturunan yang bernama Ismail dan Ishak. Nabi Ismail, Nabi Ishak. Doa Nabi Ibrahim yang terus meminta kepada Allah akhirnya dijawab oleh Allah. Dan apa yang dilakukan Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim nèka terros asokkor ka Allah, Bu. "Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishaq. Inna Rabbi lasami'ud du'a." Ya Allah, sadhâjâ pojhi kaagunganna ajunan, ya Allah. Dhâlem èparèng keturunan sareng ajunan dalam usia yang sudah tua, yaitu Ismail dan Ishak. "Inna Rabbi lasami'ud du'a." Saongghuna ajunan ka'dinto Maha Mendengar du'a sadhâjâ hamba-hambanya. Omor sanapa Nabi Ibrahim andi' pottra? Omor 86, lahir Nabi Ismail. Omor 100, lahir Nabi Ishak. Mon kaulâ bi' panjhennengngan dâpa'a ka omor 100. Kadhi napa mon mèsal ta' dhuli ètarèma du'ana dân kaulâ ka'dinto? Ponapa ambuwâ adu'a? Punten. Tidak ada kata berhenti untuk terus berdoa kepada Allah. Karena manabi Allah sudah menghendaki Nabi Ibrahim di usia yang 86 punya anak, berarti tidak ada yang mustahil juga bagi kita sebagai hambanya di dalam berdoa terus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nomer sèttong ka'dinto ibroh yang kita ambil, para èbhu, èngghi ka'dinto kita tidak boleh terus berputus asa. Kita tidak boleh berputus asa dalam mencapai apa yang kita inginkan, termasuk ka'dinto minta keturunan. Ponapa bilâ èparèng pas ambu adu'a? Lè, ampon. Karena yang diminta kita ka'dinto ongghu-ongghu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana prosesnya? Bagaimana dari hamil, lahir, arabat, ghi' kènè', remaja, sampai dewasa, ka'dinto prosesnya sangat lama dan sangat butuh doa dari para bângaseppo bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Sehingga keturunan dari Nabi Ibrahim ka'dinto, para èbhu, semua menjadi orang-orang yang soleh-solehah. Napa buktèna? Keturunan Nabi Ibrahim ka'dinto kabânnya'an diangkat oleh Allah sebagai nabi. Sehingga Nabi Ibrahim ka'dinto dijuluki sebagai bapak para nabi. Pasèra'an pottrana. Dari Nabi Ishak ka'dinto lahir Nabi Yakub, Nabi Ayub, Nabi Yusuf, Nabi Yunus, Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa. Nèka keturunan dari Nabi Ibrahim. Dan dari Nabi Ismail lahirlah seorang nabi yang luar biasa. Nabi dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâna. Nabi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra ka'dinto? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa dhân kaulâ sareng ajunan ta' terro, Bu, andi' keturunan yang semuanya menjadi keturunan yang saleh-salehah? Kaulâ yakin ajunan sadhâjâ ka'dinto akan berbahagia, akan terus asokkor ka Allah. Tidak hanya semata-mata andi' pottra, tapi berharap pottrana menjadi anak yang saleh, salehah. Bagaimana prosesnya mencapai itu? Lha, ka'dinto lanjhâng. Èngghi. Asakola bân samacemma. Tapi yang jelas, doa kita tidak boleh berhenti pada saat salameddhân arè samangkèn malolo. Terus berdoa. Kita bisa bertafa'ulan. Pabânnya' maos surat Yusuf, malè ghântheng manabi lakè' enga' Nabi Yusuf. Mabânnya' maca surat Maryam, manabi binè' raddhin enga' Siti Maryam. Kèngèng dhân kaulâ sareng ajunan tafa'ulan. Mabânnya' maos sholawat, sopajâ pottrana punya akhlak seperti akhlaknya Kanjeng Nabi. Terros ka'dinto dibaca dan terus kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, ibroh yang kedua, para èbhu sadhâjâ, kita selain berdoa, semua harus punya ikhtiar untuk mencapai apa yang kita inginkan. Ikhtiarnya bermacam-macam. Apa yang diminta oleh, apa yang dicontohkan oleh Nabi Ibrahim, yang pertama èngghi ka'dinto, beliau selalu sabar di dalam menghadapi ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabi Ibrahim ka'dinto maso' pada kelompok golongan ulul azmi, kelompok yang mendapat prioritas tertentu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra ka'dinto? Orang-orang para nabi yang diberikan kekuatan, kesabaran, ketabahan di dalam menghadapi ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Ananda Alia nèka kodhu sabbhâr. Pèrak jembhâr andi' ana' èngghi, tapè è dhâlem bâdâna ana' ka'dinto ujian bagi rèng seppona. Ta' kèngèng ghir-ghighirân, ta' kèngèng ango'-ngo'an, ta' kèngèng salèng panglo, ta' kèngèng salèng atokaran. Karena ka'dinto menjadi nikmat, yang nikmat ini oleh Allah terus diuji dalam prosesnya sampai mencapai anak yang soleh, soleha. Nah, Nabi Ibrahim kadhi ka'dinto. Nabi Ibrahim ka'dinto setelah mendapatkan anak Nabi Ismail, ka'dinto kemudian diperintahkan oleh Allah untuk ditaruh di tempat yang jauh bersama Siti Hajar. Kenapa? Karena Siti Sarah, istri yang pertamanya, ka'dinto tamburuan. Tamburuan, èngghi. Maka kemudian dipindah oleh Allah, diperintahkan dipindah. Pottrana ka'dinto Siti Hajar sareng Nabi Ismail ka'dinto ditaruh di Mekkah dekat dengan Baitullah, rumah Allah. Yang mana di sana tidak ada tumbuh-tumbuhan, tidak ada air, bân samacemma. Tapè Nabi Ibrahim terros adu'a kepada Allah, "Ya Allah, berilah kami dan keturunan kami, anak-anak kami, ahli sholat, ahli ibadah, yang terus menjunjung agamana ajunan, mempunyai kekuatan secara tauhid, sehingga terus membela agamana Allah Subhanahu wa Ta'ala." Alhamdulillah, doa Nabi Ibrahim diijabah oleh Allah. Mekkah samangkèn menjadi tempat yang luar biasa mustajabah. Dari kaki Nabi Ismail keluarlah air Zam-Zam. Maka orèng seppo nèka, Bu, jhâ' ambu adu'aaghi pottra ghi. Sanaosa peggel, peggel, jhâ' sampè' kalowar dhâdhâbuwân sè ta' bhâghus. Sanaosa kecewa luar biasa, jhâ' sampè' kalowar dhâdhâbuwân sè ta' bhâghus. Karna na' poto ka'dinto nè'mat sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi du'ana Nabi Sulaiman, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa adkhilni fi ibadikas shalihin." Nèka Nabi Sulaiman, Bu, kèngèng karaja'an sè rajâ. Sè ka'dimma tadâ' polè orèng sè èparèng karaja'an kadhiyâ karaja'an Nabi Sulaiman. Rajâ dan besar sekali. Napa'a rajâ'ân ana', napa'a rajâ'ân dhunnyana Nabi Sulaiman? Dan kaulâ yakin, misalla ana' nèka èporop dengan karaja'an nèka ta' kèra èbâghi bân bâ'âliyâ. Artèna, ana' ka'dinto maropakan nè'mat sè arajâ'ân dâri karaja'an Nabi Sulaiman. Napè Nabi Sulaiman nèka terros adu'a ka Allah, adu'a terros ka Allah. Sanajjân ollè dhunnya sè bânnya', laèn daripada yang laèn, Nabi Sulaiman terros adu'a ka Allah, "Ya Allah, jadikanlah hamba tamaso' orèng sè lebur asokkor dâ' ajunan. Nè'mat sè èparèng ka abâ', nè'mat sè èparèng ka rèng seppo towa duwâ', ka'dinto jadikan nè'mat yang membawa hamba semuanya kepada surgana Allah Subhanahu wa Ta'ala." Moghâ-moghâ kalabân tasyakkuran arè samangkèn, Ananda Alia beserta keluarga besar terrosa kèngènga tambâ'ân nè'mat-nè'mat sè laèn dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat sè rajâ, nè'mat sè lowas, nè'mat sè samporna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy nambâi kasampornaan odi' neng è dhunnya untuk bekal menuju akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Nyo'on du'a dâ' sadhâjâna para èbhu, para undangan, para seppo, para bhâlâ, para tangghâ sadhâjâna kaangghuy Ananda Alia. È dâlem bubudhâ pèttong bulân samangkèn ka'dinto. Samoghâ'â sareng Allah èpasamporna'a bubudhâ sampè' 9 bulân. Tor manabi ampon dâpa' ka bâktona bhâbhâr, moghâ-moghâ sareng Allah èparèngana aghâmpang salamet. Moghâ-moghâ sareng Allah èdhâddhiyâghiyâ pottrana ka'dinto pottra yang samporna lahir batin. Pottrana ka'dinto sehat wal afiyah. Tor èbhuna jhughân dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah, dhâddhi ana' dzurrata a'yun, qurrata a'yun, sebagai panyellep atè keluarga besar, ana' yang soleh manabi lakè', tor solehah manabi binè', sadhâjâna dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Tor sè terakhir, para èbhu sadhâjâ, ka'dinto bâdâ tètèbhân dâri tuan rumah. Mator sèbu sakalangkong atas sadhâjâ rabuna, sadhâjâ pangèstona, kong-langkong pangèsto du'a dâ' Ananda Alia sareng pottraèpon ka'dinto. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparènga bâlessan pahala, aparènga bâlessan takabbul sadhâjâ hajat para ajunan sadhâjâna, tor kasalameddhân ajunan sareng keluarga besar neng è compo'. Moghâ-moghâ, amin, Allahumma amin. Nyo'on sapora sadhâjâ kakorangan kalopodhân, karna sadhâjâna ka'dinto berangkat dari ingin memberikan yang terbaik, tapè sadar bahwa keluarga besar ka'dinto termasuk dân kaulâ jhughân, ka'dinto bânnya' kalopodhân, bânnya' kakorangan, mèla dâri ka'dinto anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Moghâ-moghâ kakorangan kalopodhân ka'dinto jhughân èsapora'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Saka'dinto, moghâ-moghâ sadhâjâ du'a menjadi wasilah kaghâmpangan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Korang lebbina nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.